Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Terindog na, aga na. Morning hirit na sa DCGB. Mga kabarangay, morning hirit na po. Welcome sa programang Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw na ini. Sabado ngunyan, mga tugang pizza dosing ngunyan. Mga tugang kan bulan na Hulyo. Kasabay niya to dyan sa Luwas Mega Force Patrol. Sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Joshua Bino, Angel Mostasa, Karen Ala, Alar Mario, Jomar Bien, Asilfo, Sisay pa. May nalingawan ako. Kompleto na kayo. Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa Technical Department, si Junapulis. Good morning, Legazpi City. Good morning, Probinsya Can Albay. Good morning po, Bicol Region. Mga Bicolano, sa inyo na partikan mundo, kumusta ka mga boss? Kami po nagalaom na kamugapos na sa marhay na kamugtakan, mga tugang sa mga oras na ini. Libre do po sa anong manakapahamakan. Magandang morning po sa Indo Boss. Welcome sa programa. Sa programang ini, bawal ang kirit, bawal ang babloy, bawal ang murosot habang naka-morning hirit. Siring man mga tugang. Aha! So mga magusutabi na magpaabot yan ng greetings, susutabi na magpaabot nin mga reaksyon, mag-text lang tabi sa 0928-777-5548, 0966-230-034. Yan po ang mga number na pwede po nindong apudan. Marhay na aga po sa inyong amin. Bueno. Ramon Tadawan, mga buena manong bareta, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Kasabay si Angel Mostasa. Angel, good morning. Anong latest dyan? Angel? Good morning, VP Henry. Good morning sa yung mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang pareta, arestado ang saro sa mga pagkukonsiderar na most wanted person sa syudad kan Legazpi sa sarong matrayumpong operasyon na ikinasakan mga tauhan kan Legazpi City Police Station sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, ang Chief of Police kaso hapon. Sigun sa hepatura, ang suspect ang namidbidan na si alias John, 26 anyos, kung sa indinakop siya dahil sa kasong act of lasciviousness na may relasyon sa Section 5 kan RA 7610 na may existidong warrant of arrest na ipinaluwas kan korte. Sigun sa kapulisan kan Legazpi PNP, minakantidad sa 170,000 pesos ang pagrekomendar na korte na piyansa para sa iyang paramientras na libertada. Ang suspect ang presenting na sa kustudya ngunyan sa Legazpi City Police Station asin ipaperaram ini sa mga kanigong proseso asin dokumentasyon bago man formal na ibalyo sa Bureau of Jail Management and Penology. Yan, VP Henry, ang mga dugang tapang informasyon halis sa luwas. Salamat, Angel, sa report. Tuloy-tuloy ang mga balita. Ngunyan pong pagkaaga. Karen Ala, may dagdag ba na report? Karen, good morning. Pasok. Arabisuhan kan Commissions on Elections Albay o PIG Arabisuhan ang gabos na mga sanggunian kampataan Federation President sa probinsya ni Albay na iinganyar man ang mga nasa 15 sa 17 anyo sa indang lugar na magparehisto sa sunod na bulan para sa papaabot na barangay asin SK election ngunya na taon. Sa intervista kan DCGB News kay COMELEC Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao, sinabi kay ning ipinag-anunsyo ini kan komisyon kan ginipong special session kan mga SK Federation President na pwede nang magsabay ang mga nasa edad 15 sa 17 anyos sa magpapadagos kiraray na voters registration sa petsa 1 kan Agosto sa petsa 10. Sinabi man ni Attorney Bunao
nawala ng extension pa sa gigibo na voters registration ngunya na maabot na Agosto pasado sa pinaluwas na abiso kan COMELEC National kung kaya dapat maimpormaran man ang mga kabataan na nasa unang base ng edad tanganing makasabay na ini para naman sa nagraraning barangay as in SK election sa Disyembre. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Alas 5:20 na. Uy, good morning daw sa mga taga Buragwis, Legazpi. Nakatutok mo niyan. Si Ali. Ate Ali. Yan, good morning, Tabi, Ate Ali. Ha? Good morning, Tabi, Zendo. Siringman kay... Uy, sa mga taga Barangay 2, Legazpi daw, ha? Mga taga Barangay 2, Legazpi, good morning, Tabi. At saka kay Engineer Danny Chan, maray na aga, Tabi, amigo. Kumusta ka na? Ha? Long time no si amigo, ha? Danny Chan, Sir Danny. Good morning, Tabi, sa imo. Smile. God is good all the time, amigo. Sabi man ni Pading Ray, samantalang ang Diyos nagpapatotoo rin sa pamagitan ng mga tanda, mga kababalaghan, iba't ibang himala at mga kaloob ng Espiritu Santo at ipinamigay ayon sa kanyang kalooban. Hebreo 2:4. Happy and blessed Saturday, everyone. Salamat, Padi. I love you, Padi. The best ka talaga, Padi. Ikaw na tunay, Blessed Saturday morning, sabi ni Bossing Leonito Gaviria. Yan, ha? All right. Padingal, ano ang latest dyan? Go ahead. Tututukan talaga kan bagong alkalde kan Legazpi ang mga programang pangsalud. Pinihan sa iyang asigurasyon dahil ang Legazpi City Hospital saro sa mga gusto lang gad ma-improve kan alkalde ang serbisyo dahil may budget na ining 100 million alay sa gobyerno nasyonal na pinagtabang man kan ako Bicol expertos ni the Congressman Saldico asin Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Apera kayan sa mga barangay gusto nang gad maging na sufisyente ang bulong na kaipuhan kan mga pasyente lalong-lalo na ang yaon sa mga hararayong barangay sa northern as in southern part kan Legazpi. Digdi sa southern part, igwa ng butika, digdi sa barangay Humapon as in plano pa na ini magkaigwaman sa northern part kan Legazpi. Mga bagay na ini yung paramentra sa pinagigibong niyan asin asigurasyon kan alkalde nasaro ini sa talagang prioridad niya dahil nasa puso niya ang pangataman sa lod kan mga Legazpeño como siya sarong restradong Lars. Iyan ba niyan na informasyon digdi sa luwas alarmario DCGB. Salamat, Padingal, sa report. The morning, Henry M. Good morning, Databi, sa mga taga, sandali lang, ha? Oy, si Kwan, happy birthday po kay Miriam Nero ng CSWD. Yan, Madam Miriam Nero. Happy birthday po sa imo, ha? Mga taga CSWD, maray na aga po, ha? Lalo na kay Miriam Nero. Yan, ha? Good morning, sir. Every first Friday may nagmimisa sa City Hall. Di ko tabi aram. Sige po, check ta daw, i-check ta. May nagmimisa da sa City Hall every first Friday. Yo, kung, ang magmimisa baga, mga padi, sisay po ang nagmimisa. Sige daw, pakidetalye daw ta kuya kung sisay po ang nagmimisa ta. Ang nakakasako baga kan City Hall, Albay Cathedral, di ba? Albay Cathedral. Paki-kwan daw tabi, ha? Paki-text daw tabi, ha? Happy birthday po to my wifey, Marites Ruiz, Sevilla. Happy birthday. Oy, sa agom ininibugs. Tama ba? So agom ni... Ayo, tama, amigo. Maray na agad tabi sa imo, ha? Kumusta na si teacher siya nga nito? Si teacher taga suyon ba St. Agnes mo na
sugayon ako anang gadso kagayon na ni Mrs. mo. Garo nga wala lamang akong partisipasyon noan. Salamat. Bogs, maray na ang katabi. Oh, happy birthday na kay Madam Marites Ruiz Sevilla. Ay, si Kayla. Si Teacher Kayla. Yan. Saan ko ito nahiling na nagiribahan ang tulong ini? Dahil niya kami ni Mrs. sa auto, sabi ko niya auto si Bugs, o yung nga ano, sabi ni Mrs. Ay magayunon man nga na aki ngayon ni Bugs nga budak ni Mrs. niya. Ay di nga niya ko, masurti yan na aki, nako anang ganso kayo ni Mrs. niya. Teacher nga niya ako ng St. Agnes Academy. Talaga. Magayunon man niya sa aki. Tapos nga sabi ni Bugs, problema nga yan eh. Good morning amigo, mabuhay ka tabi, happy birthday. Bueno, Jimmy, nasalita, may report. Hali po dyan sa luwas. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga dagdag niya tong bareta, itatangro na sa iba ang posisyon bilang ADT President ni Mayor Jorim Arcangel Canhubiliar para matawanan man nin pagkakataon sa iba na magkapoto magpadalagan kan Area Development Team digdi sa 3rd District. Pasado sa alkalde Canhubiliar, posible katapusan nyo niya na bulan kung bako first week kan Agosto mapamiting siya para ma-welcomean sa mga bagong membros kung saan so iba Baraguna sa ibang munisipyo dahilan sa nakaaging eleksyon so ibang iba na ang mayor, vice mayor asin konsyal na membros kan ADT kung kaya kaipuan may presentar sa sainda kung ano ang ADT, ano ang programa, objeto asin si Erisay membros kani. Ipipresentar man kan alkalde kan Hubiliar, parte kan transparency ang mga report tungkol sa pondo kan ADT, ano ang naging expenses asin balancing pondo para maaraman kan mga bagong membros kani. Kasunod kani ta BBP iyon pag-open niya asin pag-opreser sa iba kan sayang pwesto kung saan dapat iba naman ang magpresidente sa pagsabing haloy na niyang pigpadalagan ang Area Development Team digdi sa 3rd District. Ang eleksyon sa ADT posible sa maabot na Oktubre depende sa magluwas na mga sahuroron na ipapaapod niya na meeting. Yan ta BBP yan sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYZ Enterprises sa Panginos ni Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Oy sa mga kumpalan diyan tabi, oy alat ngo na. Sa mga taga campus minyon ola, maray na aga tabi. Sa mga naka-star diyan sa kampo. Yan, ha. Good morning tabi from Tabaco City. Oy, maray na aga tabi Nakatutok diyan sa DCGB, sa WGB 106.9 WGB Tabaco City. Aramon ta daw ang mga latest diyan sa 1st District Canalbay. Habang kamo nakatutok mga tugang sa DCGB buda at sa 106.9 WGB. Jomar, tapos na si Jimmy, ano? Okay na si Jimmy. Si Jomar muna tayo. Jomar, good morning. Come in, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. 2 persona ang arestado digdi sa Tabaco City dahilan sa illegal na sugal ang saro sa akto, ang saro sa warrant of arrest. Sa impormasyon ay pinaluwas kan Tabaco PNP sa ilang sinabi na kasugma na kadakop sinda nin sarong lalaki na sa akto na nagpapataya sa bukis. Salbatana, ano? May waiting pa pala na May waiting pa pala ngunyan, ano? Anong pagigibukan mga may otoridad? bukis pa nga ni. May waiting pala. Anong pagigibukan mga kapulisan ta? Tungkol na. Legal. Legal. Legal lang nga rin. Ang bukis? Ang waiting. Legal ang waiting? STL. Ang STL pala. Lakasunta kang salbatana ka dyan. STL, legal. Waiting, one tarawan. Sumukis. STL, So nagbubukis. Yung illegal. Abo na yan. Pag-iapot mo ba gano'n yan na pigapatayan, may waiting. Iyo baga. Tara, ay,
legal bagaan, sir, may lisensya na bagaan, ta ginibo na bagang STL sungaran kan waiting. Pangyari man sa maoraro man. Pagkaray ng tigbaga Legal na busing. baga, ang illegal nga ya, o yan na so, nagwapataya sa STL, pero pig ingreso sa bukis. Ayan nga ang illegal. Name. Kaya nakadali sinda kisarong illegal, kasudma, sarong lalaki, si Carlo, 57 anyos na, aktual na nagpapataya. Tapos. So, piglistan, ang nakaibabaw sa naso STL, sa Name. papilong kang STL, Sa sa irarom niya, duman so kupon ban sana, sabi Ay, kan mga nako. sa kukumban, Kukunban. duman niya pigsurat, ito pala na ingreso sa bukis, Nailing muna yan. nadakop, Name. di oto sa karsel, mapiyansa naman sa bangkero, Makasuhan daw yan. dahil man mapiyansa sa bangkero, Aso. kakasuhan na yan, tapos mapiyansa sa bangkero, pagkatapos, pagkapiyansa, pag convicted na ito, mamulta man sa nakiyababaon, masalang ka pa sa piyansa. Di, ano. Iyo bagang style sa illegal na sugal. Mapiyansa ka 30 mil. Yes. Pag convicted ka na, iuli so 30 mil, mabayad ka 10 mil sa multa. Apuwer ka ito. Dakup man ang saro pang lalaki sa illegal na sugal naman, pero ini nakasuha na. Uli na ang mapiyansa. O, baba, man sana sa piyansa, 10 mil. Saro man na 58 anyos na welder, 52 anyos na welder si Chad, dinakupangkan tabako, PNP kasudma, ang armas na hindi pagdakup, so warang to baras na pinaluwas kang korte, kan Hunyo 7, dahilan sa pagbalga sa Presidential Decree 1602, pag-imbol to sa illegal na sugal, 10,000 pesos sa piyansa. May illegal na sugal mananggad. Yes. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sige! Alas 5:31 na palan. O, sandali lang tabi, Joshua. Dumang kita sa newsroom kan DCGB. Aramontan mga headlines in the morning. Aramontan dawan mga bareta ngunyan. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salado National. Good morning, Pading Mahara, nung latest tabi. Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga tamantabay. Headlines ko niyan, dating DepEd Secretary Lenore Briones. At iba pa, di pangasuhan ka ng Ombudsman dahil sa overpriced na laptop. Kaari na overpriced na laptopaan? So, kan 2021 baga, Sorry. na pinakalkan DepEd, na dahil man nagkagaramit na outdated. Una tata si Lionel Briones. Siyempre, ito siya sa Secretary. Niya sukari. Okay. Anapot mo, konso, supplier, Kaya nga ni. kaibanan, pihanap ko duman sa kaso. Dahil man, Nata, ito ba ko pag-investigaran iyan ni Senador Tolentino? Inda Yun yan pa, so, Blue Ribbon? Basta ang pigpasyan na duman, so itong resulta ka ng investigasyon, pagkatapos audit karo kang kuwa. Natata siya sana. Basta mga dakulin Adakon? mga official kan PSDBM, boda dati as in official mo niyang kan DepEd. Okay. Iyon mga nagka-pipakarasuhan ki graft and falsification of documents. Ayun. Dan sabi, dahil pamandang memorandum of agreement, nagbakal na. Di irregular nga ang transaksyon. Sunasugo okay. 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 Sige. Alright. No problem. Marami representantes. Sinugo kang Korte Suprema nin mga dokumento asin impormasyon na may kinalaman sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Senado, rekonosido ang desisyon kang Korte Suprema na pagbiyo ng duwang kaso kontra impeachment case laban kay VP Sara.
Mantang pagitaas kan rating ni Presidente Bongbong Marcos, ikinaugmakan Malacanang. O kanigo, naglaan ka wa? Naglangkaw. Pero ang sabi kang tagapagtaram, Ano da? itong si Press Secretary, Mm. ngaya, dahil man yan sa numero, Ah. trabaho sa ngaya. Magkababa ngaya o magitaas, sige sa nga trabaho kang presidentida. Pahambol man, ano? Grabe. Oo. Mga pahambol man, kanigo. Dahil dyan, Aha. sa masunod na simana, mabiyay si Presidente Bongbong Marcos pasiring sa Washington. Maano? Makikipag-uron kay Donald Trump. Anong pag-uro ng kanduwa da? Dahil papigluwas kung ano. Ah. Pero posible daw na mag-apilar man ang duman sa taripa. Tarifa? Oo. O manang tagara lang kawon man nga, boss? Although, Mm. siya yung pinakababa na pinatao. Oo. Kaya ngaya kaurahonon nga yata dati mga 17, Iyo. kinibong 20. Iyo, ano? Lumi ng kawali. Oo. Natay, ano man ang mga tarifa na isisingil sa to kanyo sa libawa? Pag nagpagara ka ng produkto aling Pilipinas pasiring sa Amerika, Oo. iyan ang tatasakan ng May charge? 20%. Di ba ko dapat ang mga produktong ang palikwan yan dapat gari uminaagi una sa quality control kan US? Permi na Oo. ng maagi. Kaya lang, paglaog mo duman, tira na Pinatax ka? Oo. Ina-tax ka? Ang Ayun. disadvantage safety, dapat paano man nga so pigo para tambak nga sa nadigdi sa tao. Nya so hali man sa inang palaog sa to ano man? Iyan ang apot. Dapat kayo i-tax tama dito kaya lang kaw. Kaya daw. Ngaya para ngaya karaw man sa na ito. Sige nga, dagdagan. Taka na pa utangon. Kung i-tax ta kaya lang kaw ito man na paglaog sa Pilipinas, baka pwede man gayod. Oo. Bako dyan nagpasuway so Canada buda US? May kinaraman dyan. Matindihan patong kang US sa Canada, 35%. Iyo baga, o di mahalang kawon sa presyo kan mga haling US na produkto duman. Dahil, so haling Canada, pinatawang ki 35%. So haling Canada? Oo. So haling Canada? Oo. Saka baga. Balusan sindang dua. No. Ano kung kaya tama na baluson yan? Dahil ano? Garo. Malabo. Dahil garo. Kaya man dapat, kawar maghuro na sana. Oo. Diplomatic, ano yan, discussion. Iyan, kung dahil mapikon si Yan. nabaga kung Iyan nga ni ba, kamarog ang lumang kay Silid. Nagkayos na baga sa duwa? Naguro na baga duman sa Vatican? Mapadara na nga ni Kimang Arma. Nagkauron baga sa duwa duman sa Vatican sa gilid kan simbahan? Mapadara na ang mga armas. Okay. Good. Okay, mga nagpapayaman ng mga opisyal at empleyado kang gobyerno, baan ni Senador Pan Pido Lacson. Ay, wow! Sige daw! Gusto ko yan. Gusto ko yan, style niya. Iamin daran sa Bank Secrecy Law. Sige daw! Sige daw! Alright, Pagcor, ipinagor din ang tulos na paghalik ang gambling ads sa pampublikong lugar. Yan, sige daw. Ang sabi ni Cardinal Pablo Virgilio David, nangapudan siya na sabuton daw sa mga adik sa online gambling. Dahil magusgaran. Baka ngayon may pinagdadaanan. Sige daw. Presidente Bongbong Marcos, siguroon mo na daing nangyaring cover-up sa kaso kan mga nawawarang parabulang. Mantang na-heart ang Philippine Coast Guard sa pagduda kan mga netizen na tanim sako da. Tanim sako? So kung baga binuktak na duman sa sako. Sain? Sa talik. Tapos? Para sinawas tayo yung ibig palos na sinawarang parabulang. Sabi ka po, God, dahil may kayo maaksaya ki oras dyan. Mas ganun. Ano na? Sa airport, tanim balang ako sa siyon. Sa na pala, tanim sako. Tanim sako. Gusto mo susako, may laog na to. Bata, may napong ano bagang primero. Gusto mo rin susako, may laog na to lang? Ikaw na naman na nakuha kasudma. Mga nasulo na to lang na nakabugtog sa sako. Taan sabi baga kan ni... Wala, marami parang mamagayin ko ng sako luma na. Muna asay baga ni alias Totoy. Bago dahil nurulog duman, sinulong mo na sa mga bangkay. Hindi ba ko pwede ko ang sako kung pirang aldaw na andyan? Naglapa yan? Depende sa sako. Ay man ang ano? Saka sa double bag? Aloy-aloy? Depende sa sako. Talaga? Ang sako kung nalulugom, dahil man ang basta-basta nagkakaburulagan, maski nylon yan. Pero kung nakabalat, garo yan so sitsaron.
Pero pag nakailarom yan sa tubig, dahil man yan na burog na tiripuasan tulos. Ang kalaban yan, init. Iyo di. Aha. Kumpalan, ano? Okay. Federation of Kanin Filipino sa Chinese ako. Chambers of Commerce Akaulo and ko Industry. Na din sa pagpataw ng kadagdagan na taripa kan Amerika sa Pilipinas. Mantang COA rating sa Office of the Vice President, bako ngayang garantiya kan malinig na paggamit kang pundo. Masusimbag ni Claire Castro sa payag ni VP Sara na. Dahil honesto ngayon ang paggamit ni. Sabi nga kang kuwa. Sabi ba ni Castro, dahil man nga nangangalugan na tama sa paggamit mo kang pundo. Pumundo ka nga dyan. Presidente Bongbong Marcos dahil natanyog sa mga batikos Na? sa pagkadesignar kay Dave Gomez bilang PCO chief. Ayo. Dagkol na nagkukondradikti. Pero sa totoo Pati si lang pala. Senador Cayetano, si Babayi, kontrata. Ano nga nagtrabaho yan nga duman nga sa kumpanya nga kan Bricks Along Long Way? Ano yan? So sigarilyo ba lang sige ng putol? Paano kaya makataram ngayon na pumurundo ka mukaan? Naaloy nga siya nagtrabaho duman. Pero Ayan ang sa sa isyo. Sa totoo lang, maski baga kahit panahon ni siya nagpuno yan na pipromote yan kaya lang kawulo na posisyon. Gano'n nakakakuha na yan sa liderato kan mga otoridad? Hindi man uminagi sa process, at the discretion of the president? Prerogative ang presidente na mag-appoint kung sisang gusto niya. Yung baga, pero gani, dapat yun, bago ng araw ka na style. Imagine, araw ka to kay Bato, pero siya nga, 1 star siya, dati? From 1 ginibo mong apat? Iyo. Tapos, yan 2 ginibo mong apat? Kasi pa ito inainot kaan. Iyo man sana. Si Lacson, nagkuhanin bako ini araw kaan, di ba? Si Lacson, General man na. General, kwan talaga yan eh. Gani kwan, malalagpasan mo sa mga senyor. Anyway, bala na rin na kaya. Iniman, dati baga ining journalist. Iyo. Tapos, nagtrabaho sa corporate. Doon sa kumpanya kan sigarilyo. Iyo. Kaya yan ang medyo biganoan kang pagkukontra. Pero, sabi kang, basta ngayon sunod doon sa trabaho. Hindi pa trabaho ko sa iya, wala ang problema. Iyo. Basta na. Basta magtrabaho, kimaray. Jordan. Basta magtrabaho, kimaray. Bibi, magpakarga ka na. Nata. Sigurado na. Pira. Sa Martes, pwedeng piso hanggang 1.30 tayo mo. Apol lang ako taon. Okay, so yan, ang mga headlines na paggagat sa mga PYS Enterprises. Hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marita Caldi dyan sa Oros at Legazpo City. Basta radyo, i-PYS ninyo yan. 24/7 konektado kung maski na load. From Newsbay, sini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Yun, may commercial ka dyan. May commercial ka tabi. Diyos, madali lang, Diyos. May commercial ka dyan. Diba? Kumartay na ako ta. So, auto ko, garibo ka. Madali, Joshua, dahil ka magiro dyan, Dahil ka magiro dyan. Namababala kang madali, Magbabalik kami, makalipas lang kayo, Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nagdadalo ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa. Joshua Bino, may dagdag na report. Joshua, good morning. Yes, Vicky, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong balita, naging challenging as in nagkaiguanin mga adjustments. Alagad naging pribilehiyo as in onra para kay Local Government Operations Officer o kaya LGO06 Madam Meredith Basquinas ang 6 na bulan niyang pagtinir bilang DILG o Municipal DILG Officer sa lokal na gobyerno Candaraga Albay. Ini ang mensahe ni Madam Basquinas tapos na i-anunsyer kay ni ang reassignment ninda ng mga DILG officer sa nagkape ng mga munisipyo asin syudad digdita BB Henry sa probinsya Cana Albay. Ining si Madam Meredith Basquinas bilang Municipal DILG Officer Candaraga Albay malilipat na tabi ni BB Henry sa syudad Can Legazpi. Mantang ang masalida sa iya sa Daraga Albay, iyo si Local Government Operations Officer 6 Mr. Glenn Berses na aliman sa munisipyo kan Manito Albay. Sigun kay Madam Basquinas, Hulyo 1, 2025 kan magluwas ang reassignment order, desisyon kan DILG Regional Office 5. Alagad siyempre sigun sa iya may mga transition pa man nagibuhon kung kaya epektibo ang reassignment ninda sa July 16, 2025 tabi. Anong na bulan? So, anong na bulan na naging DILG officer si Madam Basquinas sa Daraga Albay at sigun sa iya dakulang onra para man sa iya na mapaduman sa mas durud dakula na sa local government unit na iyo ang Legazpi City. Kung ka dyan, Joshua, sa Daraga, may mga nakalusot man sa igwasin dakikuan SGLGB na ginibo da eh. Ang Daraga Albay baga BP Henry, first time na naka-receive ki SGLGB award last year. Sa munisipyo, sa barangay. Sa mga barangay, igwaman tabi BP Henry. Nagtong ko kayo sa barangay Malabog. Kari, wala na tulo. Ngunyan na taon da eh. Ngunyan na taon, ang haram ko BP Henry, dahil man ki awarding ki SGLGB. Oo. Naka-defer dahil. Defer. Kaya nga dinefer sa national. Dapat wala kay arene wala man ki provincial level na awarding kunya puli so Legazpi City Henry naamay so ang istoryang nadahog ko gari naamay man so pag-screening nila sa mga barangay tapos gari nahiling ninda so potential kan mga barangay na maging passer sa SGLGB nag-inisyar so local government unit buda so DLG office kan Legazpi City na kumbaga tawan ki award sa mga qualified barangay sa city level lang. Iyo naaraman ko ito na arog ka ang sistema kaya kan dinifer panday naman sila naglabos pero sa Legazpi pinadago sila mas kinaka-defer. Pinadago sila pero city level lang dahil na sila maangat sa provincial level. Dahil sila nag-effort na municipal level sa naman dahil na tinda lang. Okay. Ayan tabi BP Henry na dagdag niya tong istorya kay Barsi Boy sa Puril, Joshua Bino. Thank you Joshua sa report. Hali po dyan sa Luan. Yan mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Tingnan natin ang mga paningit sa morning hirit. Ngunyan pungal daw.
Paningit sa Morning Hirit. Pinadala sa kuya din ni amigong Renen. Renen De Los Reyes. Yeah. Ay, bakit nandito? Sandali lang. Dito po ni pala sa messenger. Pag-irestoryahan ta, mga tugang ta nutrition month mo yan, ang resulta po kung kita nagakaon mga tugang kan gulay. Yan. Pag-irestoryahan tangon yan, mga tugang ang may kinaraman po sa gulay na kasuhapon karabasa sururon ta karabasa kasuhapon sururon ta ngunyan pag-irestoryan po ang tungkol sa ampalaya. Yan mga dagdag na karaman, mga tugang tungkol sa ampalaya, sa nutrition month ngunyan. Ang ampalaya, midbid at tabi, mga tugang sa namit na mapait. Pero, mga tugang, dapat na inisaro sa mga maging paborito ta, itang mga para kaunin gulay. Ang ampalaya po, mayaman sa vitamin C, may folate, lalo na duman sa mga bados, potassium as in fiber, ang vitamina C, nakakatabang sa pag-ibonin collagen. Talaga? Sarong protina na kaipuhan para sa pagpila kan sa tuyang lugad. Siring man, namin mamantener kay niyang pagiging elastic kan sa tuyang balat. Para sa ang folate man, mahalaga para sa pagibo ng red blood cells o DNA, red blood cells as in DNA. Ang potassium as in fiber, nakakatabang sa pagkontrol ng blood pressure as in cholesterol level. Ang ampalaya po pwedeng lutoon sa paagining ginisa, paksiw o juice. Ang ampalaya yun, pwede sa paksiw pala, Nagkakaong ka na ampalaya na may paksiw? Talaga, Yan po mga tugang ang dagdag kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Iyan po ang satuya na mga marhain na bareta, mga tugang sa Morning Hirit. May titulo. May rawit-dawit. Ano nga ang rawit-dawit tangon yan, ang titulo, Bahaghari. Ano nga ang Bicol kang Bahaghari? Bahaghari. Ano nga ni ang Bicol kay niso? Bulalangaw. Tangapon kayo sa English, rainbow, di ba? Sabi, dyan da sa rainbow da, kung saan da titamaan ka iyan, nagatapos, siguro da kibulawan. Rainbow, yan. Bahaghari. Winika pa ng Diyos, ito ang tanda ng tipan ng aking ilinagay sa akin at sa inyo. At sa lahat ng mga kinapal na may buhay na nasa inyo hanggang sa lahat ng mga saling lahing darating, ilalagay ko ang aking bahaghari sa alapaap at iyan ang magiging tanda ng tipan ko at ng lupa. Yan, Genesis 12:13. Nasa kuwan pala na yan. Pati pala ang bulalangaw. Ang rainbow, sinyal pala iyan, mga tugang nindyos. Uni po ang rawit-dawit ni Padeng Ray, utula, may kinaraman dyan. Panginoon, ikaw lamang ang aming kinikilala. Ang hari ng mga hari, pinupurit, sinasamba. Pinakamakapangyarihan sa lahat ng lumikha, nangangalaga sa lahat na nabubuhay sa lupa. Tulungan mo po, Lord, ang kalagayan namin ngayon.
na kung minsan ang problema ay lagay ng panahon. May mga pangyayaring minsan iba ang sitwasyon, mga di pagkakaunawaan na uuwi sa tensyon. Mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid. Manalangin lagi at sa Diyos ay lumapit. Siya lang walang iba ang tutulong sa sagip kung ang buhay nating lahat ay nasa panganib. Sa pagitan ng baghari ay kay gandang pagmasdan. Mali. Sa paglitaw ng baghari ay kay gandang pagmasdan. Ito'y nagpapakita minsan kung uulan. Pero ito nga ba ay pero ito mga kapatid, may ibang ipaalam, may ibig ipaalam na inilagay ng Diyos, tanda ng kanyang tipan. Kung babalikan po natin noong panahon ni Noe, ang matinding baha na umabot sa silong ng langit, walang buhay na natira maliban sa pamilya ni Noe at iba pang mga hayop na pinili. Ang baha ay tumagal ng 40 araw. Sa lupa tumaas at matagal na humupa. 150 araw ang tubig tumaas. Lahat ng nabubuhay ay hindi nakaligtas. Mula noon ng Diyos ay naawa sa atin. Ang mga tao sa lupa ay hindi nasusumpain. Inilagay niya ang baghari, ito'y para maging tanda ng tipan niya, pagmamahal sa atin. Ito'y sharing lamang po upang wag mabahala. Nasa kamay ng Diyos ang lahat ng buhay sa lupa. Basihan natin ng baghari na bilang tanda ang pag-asa sa buhay, sa Diyos magtiwala. Alisin po sa isipan na ang mundo'y matatapos. Huwag pangunahan ang Panginoong Diyos. Wala tayong alam sa mga nangyari ngayon, kung di ang magdasal sa mahal na paratubos. Ang lahat sa mundo, Diyos lang ang may alam. Patuloy tayong nabubuhay sa kanyang kagustuhan. Ang makikitang baghari ay patunay po lamang na mahal tayo ng Diyos at hindi nungka papabayaan. Yan. Purihin ang Diyos higit sa lahat. Amen. Salamat, Tabi Pading Ray, sa magayon na tula o rawit-dawit ng titulo, Ang Bahaghari. Yan. Natanote na po yan na Tagalog na bahaghari. Bahaghari. Di ba ang bahag? Gagamit dyan sa mga Pilipinong iba, di ba? Dyan sa Bagyo, mga may nakabahag o bahaghari. Kadakula man na bahaghihadi. Kaya naman yan naglaog sa isip muna naman na happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday happy birthday po kay Marites Ruiz Sevilla. Sagom ni Bogs. Happy birthday po, madam. Happy birthday, Tabi, dyan sa Barangay 8. Yan, Good morning. Garubaga mahamuton primang liog ni Ma'am Claire Castro. Adihin, garuman ang gad iyo. Good morning kay Madam Melinda Wee ng CMD. Good morning, Tabi. Happy birthday kay Miriam Nero ng CSWD. Thank you. Good morning. Happy birthday. Meron pa? Daida ka may birthday. Adi. Ubus na so, baka igwa didikit. Text. Yan. Happy birthday to you. Happy birthday po. Birthday. Good morning daw sa mga taga Pigkale, Legazpi. Nakatutok ngaya permi yan sa DCGB. Salamat po mga taga Pigkale, Legazpi City. Yon,
Good morning, tabi ay naiko ni dakunon ang comment sa tuyan na ano yan, social media. Elisa Fajardo, good morning tabi sa Gabos. Lads Bueno, pabati kay Patula ng Sipi Daraga Albay. Good morning. Sabi ni Ma'am Joy Rodriguez Ahero, pag-greet po sa advance happy birthday sa mama ko at papa ko na si Julieta at Vicente from Malubago, Manito, Albay. Jocelyn Chica, happy birthday po kay Andrea Mungge. Sorry, pasensya na ha. Baka na mispronounced ko po July 12, 2025. Diyan po sa Travesilla, Ginubatan, Albay. Ang pagbati hali kay papa niya, Noli. Salamat. Si Hen. Yan. Sir Hen gayon nakasurat. Salamat. Good morning, Homer Lola. Good morning, Tabi Maria. Teresa Montas. Good morning daw sa Gabos. Jocelyn Chica. Watching from Libmanan. Kumusta ang panahon, Tabi, dyan? Salamat po. O mamaya tawagan natin ang Pag-asa ha. Manay Eda saka kay Analisa Marfil. Good morning daw sa Indo dyan sa Milok. Permisindang nagdadangog sa imo, sabi ni V. Nasdeo. Analisa Palisa, pabati po sa mga magurang ko sa Purok 6, Barangay Manila, Ginubatan, Albay. Mama Melfa at Papa Filino Palisa from Ani. Yan. Happy birthday po kay Renz Paul Reyes ng Ligban, Kabalig, Albay. Happy birthday po sa Indo, ha? At saka kay Michelle Belyodo, good morning man. Good morning po, pabati kay sa mga taga-Iraya, lalo na po sa Pamilya Moral. Salamat po. Good morning. Sige daw, tapudan ang Pag-asa. Baka udanta daw ang Pag-asa para po mga tugang sa latest na forecast ngunyan. Tabi na aga. Naku po, nakuanta naman sa Pag-asa din. Baka, iba na gano'n, naka-duty naman ugaring. Ngunyan gayod. Pero iba naman gayod sa naka-duty. O de bali, ilingon ta daw kung bago kita magpuon kan sa tuyang bareta. Ngunyan. Good morning. Yes po, good morning po. Good morning, Miss Alexis. Kumusta? Sir, okay man po, sir. Okay, nagkape ka na lamang ngunyan. Ay, hindi pa, sir. Ay, nako. Gusto mo pa daratagang kape dyan? Gusto mong sukaping... Ay, na, sir, gusto mong kaping mainit o sumalipot? Sumainit. Pampagising. Pampagising. Okay. Sige po, on the air ka na. Anong latest ngunyan? Go ahead. Opo, maray na aga po sa Gabos sa pag-aantabay ng DZGB para sa magiging kamugtakan ng panahon ngunyang petsa 12 ng Hulyo, araw ng Sabado. Asahan niya to na ang paroskang habagat ang patuloy na iiral sa bilog na Bicol Region ngunya na aldaw. Ini ay magdadala ng mga panganurong kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol sa Bicol Region. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa Timog Kanluran ang iiral sa Bicolan na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alon ng kadagatan. Ang agwat ng temperatura posibleng mag-abot ng 26 to 31 degrees Celsius. At igwa po kitang tiga-monitor na bagyo sa luwas ng Philippine Area of Responsibility na nasa layong 1,925 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. So harayo itong bagyo at daita tiglalauman na magka-epekto ini sa ating bansa. Yun po ang ating latest forecast. Ini po si Alexis Rivivar, kang Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Salamat po, Miss Alexis. Ingat. Yes po, sir. Okay, yan tabi mga tugang ang latest ngunyan sa kamugtakan kang panahon. Ang iba pang mga bareta sa Morning Hirit, masunod. Makalipas lang kaining mga patalastas. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:04 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, Legazpi City Social Welfare and Development Office hinagad sa publiko na ibitaran ang paglimos sa mga badyaw. Membership information, contribution history, as in premium payments, madali nang ma-access sa pagikan e-PhilHealth platform. Sa lado nasyonal, dating DepEd Secretary Leonor Briones, as in iba pa, pinapakasuhan ka ng ombudsman dahil sa overpriced na laptops. Nagpayaman ng mga opisyal as in empleyado kan gobyerno, huhubaan ni Senador Ping Lacson. Sa ibang nasyon, Ukraine President Volodymyr Zelensky naghirit nin tabang sa kaalyadong nasyon. Business news, oil price hike, lauman na sa masunod na semana. Ang rabies, sang 2% na vaccine preventable sigon sa mga eksperto sa salud. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Pighagan po ni Legazpi City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa publiko na ibitaran ang pagtaon ng limos sa mga badyaw. Sigon kay Social Welfare Officer 3 Leia Daet kung sain mantang pigtatabangan ang mga ininin maniba-ibang programa asin serbisyo araw kan livelihood assistance asin transportation support tangani na matabangan sindang makabalik sa indang lugar o places of origin sa sayumahan inikan mga badyaw. Dagdag panidaet na ang paglibot-libot sa maniba-ibang lugar asin piglilimos konektado sa indang kultura kung kaya nadipisilan sinda na kun ang pig-opreser na permanenteng solusyon kan ahensya. Sinabi pa kaini na nagkapirang bisis na pigtangro kan syudad ang mga badyaw na ihatod sa indang orihinal na lugar araw kan Lanao, Sambuanga asin Hulo, Sulu, alagad pig sayumahan sa girar ini sa pagasabing kaya manindang maguli kung gusto nindang maguli. Baka kung po pwede, iagi na lang sa legal. Kasi we are putting risk doon sa mga tao na continue to beg sa street na mas delikado ang buhay nila. Sa diit na amount na tinao mo, pwedeng buhay ang kapalit nila kaan. Kung wala na kasi silang nare-receive digdi sa lugar, like Santo Domingo, wala man ki nagtatarao, and diit ang tao. Kaya diit ka kimahiling na badyaw sa Santo Domingo. Kung igwa man nagkakapera, nga ta dakulon sa Legazpi kasi dakulon ang nagtatara. City Local Government Operation Office kan Legazpi inagyat ang iba pang barangay na magdoble ni dispersos para ma-qualify man sa Seal of Good Local Governance for Barangay. Angel Mostasa sa report. Hinagyata ni City Local Government Operation Officer Susan MC Santiago ang natadang 49 mga barangay sa Legazpi na nadain naka-qualify sa SGLGB for calendar 2025 city level na magdoble kayod para sa pagbilog ng mga programa, serbisyo at iba pang inisyatibo para makapasar sa indang mga parametro para magkaigwanin siring na rekognisyon. Sigun kay Santiago, dakula ang paglaom niya na mas dakul pang mga barangay sa syudad
ang makakapag-qualify sa SGLGB kung kaya sinda sa City Local Government Operation Office ang padagos na mataunin giya asin suporta para sa mga barangay sa pagkakaigwanin marhay na gobyerno silag asin may integridad. Ngeta sa paabot man ning pagbati sa Santiago sa 21 barangay na nakapag-qualify sa SGLGB city level dahil sa nagpailing inininda full na naguutob kan sa indang mandato na makapagtaunin matanos na serbisyo publiko. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mas madali daw ng ma-access ang membership information, contribution history as in premium payments sa pagikan e-PhilHealth platform. Ang programang Alagang PhilHealth sa DCGB. Sinabi ni PhilHealth Bicol Information Officer Ray Victor Mangampo na na-integrate na ang eGov.ph sa mobile application kung kaya narealisar ang nasabing serbisyo. Sinabi ni Mangampo na pera kay ni pwede man na magrehistro sa pagikan app hanapon ang konsultasyon sulit at tama o konsulta providers as in hilingon ang detalye o details can benefit services as in claim history. Sinabi niya na ang eGov.ph app ang na-develop kan Department of Information and Communication Technology na may katuyuhan na mag-supply o mas simplify ang government transaction sa pagiging centralized, user-friendly as in free digital platform. Ligao City Highlands, bagong tourist destination sa Ligao. Report kay Jimmy Nasalita. May bagong mundag na tourist destination sa syudad ni Ligao kung saan bubuksan ini sa aga daw Domingo o alas 2 sa hapon. Nangingimbitar si Mayor Fernando Nando Gonzales sa publiko na sabayan siya sa afternoon and evening moonlight relaxation and enjoyment sa Ligao City Highlands na makukuha sa Sitio Tigbaw, Umauma. Sobra kahalangkaw na bulo dini kung saan pag nasa tuktok na haros dungaw na umagid na parantay na ang langkaw sa Bulkan Mayon, Mount Masaraga, asin Tanawon digdi, ang Bicol River Basin diretso sa Camarines Sur. Bagong tourist spot ini sa Ligao na syerto sa maabot na mga aldaw dadayuhon ini nin mga turista karagdagang lugar na atraktibo sa publiko para sa pangpamilya, pang mag-aramigo, para sa picnic asin na banding-banding sa malipot asin komportabling lugar. 15 minutos ang durasyon kan biyahe haling Ligao City proper aaragihan an Santa Cruz to Tastas Road, diretso Makahel to Umauma Road, diretso na sa Tigbaw Road, sagkod na abuton an climax kan Ligao City Highlands. Sa ngunyan, in place na ang mga directional sign kung kaya dahil man masasalaan mga gustong magbisita sa magayon na lugar na ini digdi sa Ligao City. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa masunod na taon, ang mga barangay na ma-recognized bilang SGLGB pwedeng makaresibinin mga darakulang kantidad o benepisyo hali sa lokal na gobyerno. Inan sinabi ni Mayor Isham Ismail sa DCGB News pagkatapos na mag-attender ini sa awarding ceremony kang SGLGB sa siyudad de Legazpi kaso hapon. Kunahain 21 mga barangay ang natawanan ng pagmidbid kay ni kan Department of the Interior and Local Government. Sinabi kan alkalde na ngunyan dahil budget na nakaalokar para digdi kundi pinagsikasigurar kay ni na kundi gwapang SGLGB sa maabot na taon ini maisasabay na sa budget sa taon 2026 kan lakon la gobyerno. Mantang sa interaman doon na ang pagtaon ng sharing ng mga benepisyo magiging kaugmahan kan mga barangay tangali na maggamit ang sendang makukuang premyo sa sendang barangay operation sa iba pang mga proyekto kan barangay. Ikinaugmaman kan alkalde ang sharing na bagay sa pagsasabi na kaduminaging mga taon tulo lang na mga barangay ang mga SGLGB na national qualifiers. Alagad sa ngunyan, uminabot ining 21
kan magkaigwanin evaluasyon sa Legazpi City. Alaga ng SGLGB sa ngunyan sa lokal na gobyerno sana pagkatapos na ini iyoan i-parliamentar sa unang pundohon kang DILG Central Office para sa National Qualifier. Dagdag na bareta, mga tugang sa lado lokal, dumang kita kay Jomar Bien, hali po duman sa Primer Distrito, Canalbay. Duwang suspitsadong drug pushers, arestado sa Primer Distrito. Uya po ang report. Duwa na naman na drug pusher ang naarestar ng mga otoridad dito sa Primer Distrito, Canalbay sa paagi ng drug buyback operation. Sa Banwaan kan Santo Domingo, natakma kan mga operatiba sa Panginoon Police Captain Jericho Banainal, Officer Richard kan Santo Domingo PNP, ang sarong nagangaran na Chris, 32 anyos, resident ni Tabaco City, alagad na nag-operate kan sa iyang pagpabakal ng droga sa Banwaan kan Santo Domingo. Sa ginibong drug buyback operation na kumpiskar sa suspect ang 0.12 gramo nin shabu na may kantidad na sobra sa 800 pesos. Mientras tanto sa Banwaan naman katiwi na takma man kan tiwi PNP sa Panginoon ni Police Major Christian Brual, tipo Police kan tiwi, ang saro man na nagangar na Lando, 31 anyos, residente kang Banwaan Kantiwi. Kuni matapos na magpabakal siya kan illegal na droga sa ipinaon na buyer kan Tiwi PNP. 1.2 gramo na shabu ang nakumpiskar kan mga ini sa bali siyam na sa check yung pinagtutubunan na illegal na droga kasi nagkakantida din sobra sa 8,000 pesos. Andua, iyoan pinagplantaran ng kasong pagbalga sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Joshua Bino, may dagdag man na report. Hali po dyan sa luwas. Uya po ang detalye. Dahil sa na-receiving report, may kinaraman sa nagkapirang kaso ng hand, foot, and mouth disease sa nagkapirang mga eskwelahan sa munisipyo kan Daraga Albay. Nagpaapod nin virtual emergency meeting si Mayor Vic Perete alas 2 an hapon kasodma. Inasindiran ang virtual emergency meeting nini kan mga pamayonin manlain-lain na eskwelahan sa munisipyo kan Daraga Albay. Siring man kan Public Schools District Supervisor. Tangani ng tulos na matauwanin solusyon ang nagdidakol na kaso kanasabing helang. Ang si Dr. Cesar Mata, hali sa Municipal Health Office, iyo ang nagtaonin komprehensibong briefing sa mga partisipante sa meeting. May kinaraman sa hand, foot, and mouth disease, kasabay na ang mga sintomas kini, transmission, asin ang mga lakdang, na dapat kibuhon kan mga eskwelahan tanganing mabitaran ang paglakop kanasabing helang. Sigun kay Dr. Mata, ang amay na pagkakadetektar, kalinigan, asin temporaryong pag-isolate kan mga apektadong estudyante bilang pinakainot na o pinakaprimerong lakdang. Tangali nang mapugulan ang pagdakol kan pwedeng maulakitan kini. Ang tugon kan alkalde ni Mayor Vic Perete, ingatan ang mga estudyante asin i-mantenir ang kalinigan sa mga eskwelahan para mapababa ang mga kaso kan nahilang na ini. Sa munisipyo kan Daraga Albay, bukas ang opisina kan alkalde sigun sa iya na makipag-koordinar sa kung ano man ang posibleng request kan mga eskwelahan na apektado kan hand, foot, and mouth disease ang mga estudyante. Paghiramduman kayo na sa mga pamayokan, mga eskwelahan o kaya mga school principal na tulos na mag-report sa Municipal Health Office kung igusindahan ng pinag-suspitsahan na kaso asin dapat mag-ibo tulos ng mga paagi para makontrol ang posibleng peligro kayo sa mga estudyante. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 18, makalipas ang alas 6 ninaga. Magbabalik kami, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema.
Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:22 ninaga.
Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, ipinag-orden po kan Office of the Ombudsman ang pagsangat nin kaso kontra kina dating DepEd Secretary Leonor Briones, dating PS-DM Chief Lloyd Christopher Lau, asin iba pang opisyal kan DepEd asin PS-DBM, may kinaraman sa pigasabing 2.4 billion pesos na overpriced asin outdated na laptops para sa mga paratugdo kan taon 2021. Naglataw ang mga kasong graft falsification of public documents as in perjury matapos ang Senate Blue Ribbon Committee investigation as in findings kan Commission on Audit o COA. Sigon sa Ombudsman, ang laptop binakal sa kantidad na 58,300 pesos kada unit na harayo sa original na budget na 35,000 pesos as in daiman nakapasar sa technical specifications. Napagaraman na daipang formal na Memorandum of Agreement o MOA kan gibuhon ang procurement kaya pigkonsiderar ining irregular as in daing legal na basihan. Pero kung nambitan kan Ombudsman na nawaranin maabot sa 979 million pesos dahil sa overpricing. As in ang laptop dahil managamit ng tol-tol sa online learning kan mga paratugdo. Apera kay Briones, kaibahan man sa mga pinapakasuhan sinda DepEd Undersecretaries Annalyn Sevilla, Alain Pascua, asin nagkaperang PS-DBM officers, aron nginda Jason Mer Uwan, asin Ulysses Mora. Napag-araman na may mga official man na pinatawan in preventive suspension as in dismissal from service dahil sa grave misconduct as in serious dishonesty. Ipinag-orden kan Korte Suprema na i-consolidate ang upagbiyoon ang petisyon na isinumiter may kinaraman sa impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. Kasunod ini kan pagsugo o napigsugo man kan Korte Suprema ang Kongreso na magsumiter din mga dokumento asin pinanumpaan na informasyon na magkakatabang sa pagresolver kan petisyon kontra sa impeachment complaints laban kay VP Sara. Hinagad kan Korte Suprema ang status kan primerong tulong impeachment complaint na sinangat kan mga pribadong individual magin ang petsa kung nuarin pig-endorso sa Kongreso ang mga reklamo. Hinagad man na base sa NBank ang informasyon arog kan kung may puder ang Secretary General kan Kamara na magdesisyon kung nuarin ipapasa sa Speaker ang naiendorso ang impeachment complaint. Kaibahan man digdian kahaputan asin detalye, may kinaraman sa articles of impeachment na isumiter sa Senado. May 10 aldaw na itinaw ang Korte Suprema sa Senado asin Kamara de Representantes para magsimbag digdi. Minidbid mga tugang kan Senado ang desisyon kan Korte Suprema kan Hulyo 8 na pagbiyoon ang duwang kaso na may kinaraman sa impeachment case kontra kay Vice President Sara Duterte. Sa nasabing resolusyon kan Korte Suprema, ang mga respondents na nagsumiter kan mga kinakaipuhan na dokumento o paliwanag kasunod kan hagad para sa kadagdagan na impormasyon may kinaraman sa impeachment proceedings. Sigun kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tungol, arog kan enot na lakdang kan Senado kan Hulyo 10 kung sain pinaadalan man ang proseso kan pagbasar kan mga impeachment articles paghanda man sa Senado kan nakaaging kasimbagan. Alaga tinawanin doon ni Tungol na kadaklan sa mga naghagad din informasyon may kinaraman sa proseso kan Kamara. Sa hori na nindugan ang Senado na panagos sindang irerespeto ang proseso kan hudikatura ang sub judice rule asin panagos sindang maibital sa pagtaunin anuman na kadagdagan na pahayag sa publiko. Pigko konsiderar kan Palasyo Malacañang ang sarong magayo na development ang pinakahuring resulta kan survey na nagpapahiling na nagitaas ang ratings ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro na gustong sabihon kay ni na may hiling ang pagtrabaho kam presidente. Pero sigon sa Palasyo, dai maepekto o apekto si Presidente Marcos Jr. sa anuman ang numero basta gigibuhon kainan sa iyang trabaho. Sigon kay Castro, dahil man dapat na mag-rely sana sa mga survey.
Base sa pinakahuling survey na ginibukan Hunyo 27 sa 30, nakakuha si Presidente Marcos ng 25% na approval ratings sa second quarter na masalangkaw ni 19% ka nakaaging quarter, mantangan sa iyang disapproval ratings nagbaba nin 47% hali sa 57%. Siring man sinabi ni Castro na baba man o halangkaw ang ratings kang presidente padago sining magtatrabaho. Kinumpirmar kan Malacanang na mabiyahe na naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Washington, USA sa masunod na semana. Sa press briefing sa Palasyo Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na inipig talaan sa Hulyo 20 hanggang 22. Siring man, dahil nagtaon indugang na detalye si Castro may kinaraman sa magiging obheto kan presidente sa iyang biyahe sa Washington, D.C. Ang Department of Foreign Affairs o DFA na ang nagpalawas ng informasyon kung ano ang lalauman sa US trip ni PBBM. Sinabi ni Castro na pigsa sa pinalpan detalye asin ang mga tutok raw na isyo sa gigibo na pagbisita kan presidente sa Amerika. Enot kani naghilingan sinda PBBM asin Trump sa lubong ni Pope Francis. Alaga day nagkaigwan ng pagkakataon na magkahuron ang mga ini. Magigiramduma na kinumpirma ni US Secretary of State Mark Rubio na magkakaigwan ng bilateral meeting sinda Presidente Marcos Jr. asin si President Trump. Si Marcos ang kainot nitong leader kang nasyon gikan sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN na naimbitaran sa White House. Mga tugang dai maitatago kan opisyal asin empleyado kan gobyerno ang sendang ill-gotten wealth dahil tatanggalahon ang sa indang secrecy rights sa irarom kang lay sa bank deposit asin foreign currency deposits. Sa Senate Bill 38 o an act further strengthening the Secrecy of Bank Deposits Law, amending for the purpose of Republic Act 1405, otherwise known as the Secrecy of Bank Deposits Law as amended. Ipinunto ni Senador Ping Lacson na mismong 1987 Constitution na nagsasabi non-public office is a public trust. Kung kaya dahil ini pwedeng gamiton para payamanon ang sarili. Sinabi ni Lacson na ang Republic Act 1405 na naging lay kan taon 1955 na nagmamando na gabos na bank deposits secret confidential alagad piga-abiso ini kan mga balasubas o piga-abuso ini kan mga balasubas na opisyal para malusutan ang investigasyon na minaulang sa mga lakdang na ibulgar asin solusyonan ang korupsyon sa serbisyo publiko. Inamiandaran man kang propesto ni Lacson ang Section 2 kang Republic Act 1405 asin idinagdag sa listahan kan mga exemption sa bank secrecy ang may mga minasunod. When the depositor is an elective or appointive official or employee of the Republic of the Philippines, including the officers and members of the Armed Forces of the Philippines and Philippine National Police, and all members of the uniformed services and officers and employees of government-owned and controlled corporation and their subsidiaries. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas, makalipas po kay ni GB News Express. GB News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon
Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapi mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future-ready, work-ready at life-ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, advanced management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry, GB News Express. GB News Express.
Mga tugang baretang unyan sa international, sa giraray po na nagapudan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga kaalyadong nasyon na tabangan siyang pakusugod ang sa indang air defense. Sa iyang pag-atindir sa Rome Conference, nagkaigwanin tsansa ang Ukrainian President na makahampang ang nagkapilang mga leader. Kaibahan naman ang pagkakaigwanin video call na nasa 30 nasyon na inapod niyang Coalition for the Willing. Tinawanin doon ni Zelensky na importante na may taong tabang kan nasyon, lalo na tadai nagupundo ang Russia sa airstrike kaini sa sobra sa 3 taon ng gyera. Hinagadan man kaini sa European Union. Ang European Union na dapat ipautub-tulos ang sanction kontra sa Russia. Nangako man ang United Kingdom na masupply sindanin sobra sa 35,000 na air defense missile sa Ukraine asin sobra sa 384 milyon na tabang na bulong asin pagkaon. Ini ang pang-apat na pagtiripon kung saan ngunyan ang naging host iyo si Italian Prime Minister Giorgia Meloni. Business News. Biglalauman sa giraray po na maitaas daw ang presyo kan produktong petrolyo sa masunod na semana matapos ang 2 semanang rollback. Inipahayag kan mga kumpanya ng petrolyo sa nasyon. Base sa kumpanya ng petrolyo, pwedeng magitaasin 1.30 sa kod 1.50 ang kada litro kan diesel, mantang 60 sa kod 80 sentimos kada litro ang aumento sa gasolina. Ini dahil sa pagitaas kan demand sa pangkinaaban na merkado asin epekto kan desisyon kan OPEC Plus na dagdagan ang supply ng petrolyo. Kaibahan man sa mga rason na nagtababang produksyon sa Estados Unidos. Kariribukan sa Red Sea asin ang kadita na darakan bagong tarifa kan Amerika. Ang pinal na anunsyo kan oil price high piglalauman na ilalawos sa Lunes na udto asin ipapautob alas 6 nin aga sa Martes, Hulyo 15, 2025. Pag-asa o kaya aramon tang health news. Kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz, may kinaraman sa ang rabies 100% na vaccine preventable sigon sa mga health experts. Report hali kay Padigmar. Good morning, Pading. Good morning, BP. Kada 9 minutos sarong individual ang nagagadaan dahil sa rabies, maski nga ni 100% ining vaccine preventable sigon sa mga health experts. Dahil ang kinihinagad kan World Health Organization o WHO na portiran ang sadiri asin ang mga tama na ahaya mo ikos kontra rabies. Sigon sahensya, dapat siguruhon na may access sa life-saving vaccine ang publiko kapag nakagat o nakamrot kan atama na ahaya mo ikos. Dapat man napabakunahan ang mga atama na hayop taon-taon tanganing mapugulan ang paglakop kan rabies. Health News from Newsbase, Mardela, daing iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, aramon talaw ang latest na report sa kamugtakan kampanahon kay ba si Alexis Ruivivar. Maray na aga po sa Gabos sa pag-aantabay ng DZGB para sa magiging kamugtakan ng panahon ngunyang petsa 12 ng Hulyo, araw ng Sabado. Asahan niya to na ang paroskang habagat ang patuloy na iiral sa bilog na Bicol Region ngunya na aldaw. Ini ay magdadala ng mga panganurong kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol sa Bicol Region. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa Timog Kanluran ang iiral sa Bicolan na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alon ng kadagatan. Ang agwat ng temperatura, posibleng mag-abot ng 26 to 31 degrees Celsius. At igwa po kitang tiga-monitor na bagyo sa luwas ng Philippine Area of Responsibility na nasa layong 1,925 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. So harayo itong bagyo at daita tiglalauman na magka-epekto ini sa ating bansa. Yun po ang ating latest forecast. Ini po si Alexis Ruivivar, kang Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga
Mga tugang iyang pang detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pongaldaw. Sinurat News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balderan asin si Nicole Ann Gloriani. Sa pong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources Regional Office No. 5 ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manangod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Baretang kulalapnit. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini, digdi po mga tugang sa morning hearing sa DCGB. Aramon ta daw, si Isay daw ini, si Isay daw ini. Si Isay daw ini. Aramon ta daw ini na mga istoryang ini. Alat ngo na, tailingon ko daw ang lead kang istorya tango niya na aga. Si Isay daw ining dati na opisyal sa barangay na natataraman asin de na pugulan daw ang kaduratan. Grabe. Kada ata pag guminatol yan, di mo naman kayang kagawon. Nagbalik daso dating gibo. Pangyari sa Maabaka. Joshua, anong latest? Good morning, BP. Morning. Good morning sa mga parantabay. Ano na? Si Isay daw ini. Na? Dating opisyal sa barangay. Na? Dai natataong pagtaraman. Na? Asin marasa pangaya. Na? Dai na napupugulan ang kaduratan. Inipalan si dating opisyal. Nagbabalik na naman sa dating niyang gibo. Tigpapaistar na naman sa iyang lasngag ang sa iyang baby boy. Okay man gayudan. Ang baby boy na ini, may pamilya, may tunay na agawm. Ay pangyari sa mauraro. Sigun sa kulalapnit. Siguro nataraman ang kibastang niya ako sa imo. Ay kaya mag-adita ako nga sa imo. Ay ako nga sa imo nga ako. Ang pigilat ko magtaram sa uso ko, taning ko. Pwede. Ngunyan. Sigun sa kulalapnit. Salbata na. Nakakakikig. Woo! Okay, ano na? Sigun sa kulalapnit. Dahil pala ngayon nahihidap ining si opisyal. Kan mga nakaagi palan kaya tabi BP. Nadakop na ini. Na? Asin iniwal-iwal kan tunay na agom ni baby boy. Na?
ay pangyari, adi. Sagkod sa matapos na magkurumprontaran, napundo ang kataksilan kanduwa. Okay. Ang problema, Naghupa so gari posibleng intertropical convergence zone. correct. Oo, ngunyan. Problema, tangon yan, iyo na naman. May nakasirit na naman na si Baby Boy. Nagtataga ulit na naman sa lasngag di dating opisyal. Maluya gayud so original. Okay. Aw ano na ngayang parait nindo yan? Kung kasorin nga naggururang iyo sa pagpasaraway. Iyo man ang ano, iyo man. Ito sa to lang Diyos, ay baan may edad na pag nagdidinurat? Nata. Iba talaga. Kaya mag-adit basta ko sa imo. Iba. Muna pag nakadangog kay mga tataramo na arog, ang gani nakikigkig ka na. Napapasikad sa katanay. Bakon arog kan so inot na chill ka lang. Sa mga konsultero ka pa ngaya, kali ka ngaya aki pa na chill ka lang. Pero pag mga iba ng terminology, gari pag nakikigkig kang garo ka magkaurolog. Garo ka na namamatian pag may edad na talaga. Grabe natin diyang gulo-gulo. Gani. Pangyari. Di, ano nangyari ka ini? Punan mo naman ngayakaan, boss. Madakop na naman iyan kan tunay. Nilusob ka na naman kan agom, nagkawaragas ka na naman. Iyo mananggad, adi. Iyo mananggad. Salbata ng pangyari sa maabaka. Sila mga nag-iingat-ingat. Nyan, Aram na ngayang may dati ng lamat. Mapalusob na naman kaya ngaya. Iyo mananggad. Sa tunay. Aha. Salbatana. Ha! Okay. Ay, parade. Tasay mo manggraray. Ako na kang hadit kaya? Ay, hadit eh. Ukudado. Dila kung hadit kaya. Joshua! Goodbye! Ukudado nindo. Ukudado. Ay, hadit. Ukudado nindo. Ukudado nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Ano yung pinadara mo sa ko, Noel Manalo? Noel Manalo, ano yung pinadara mo sa kuya? Na picture? Di. Ano? Sa ano selling mo, Migo? Kaayos baga. Latusunda ka dyan, Noel na. Kung anong pigibo mo, amigo? O sandali lang, taga may announcement si Madam Melinda Wing, o niya na aga tabi. Madam Melinda, good morning. Hi, good morning, Sir Henry. Yes. Yes. Sa mga listeners mo po. Opo, go ahead, tabi. Pahabol lang ako ng announcement. Ngunyan na po, so gigibon may Wellness Caravan with Zumba. 9:30 a.m. LCC Event Center, LCC Legazpi. Sa fourth floor po sa may food court. Kaya so mga maaraten po, dahil nido paglingawan. Please come with your Zumba footwear. Yeah. Opo, and then, ano yan, paano sila maka-attend sa mga hindi pa ngayon lang nakadangog? Opo. Mabaka lang sila sa yan ng 30 ml CMB retail price, 660 with freelance, may 1 pack sindang black tea. And pwede sila mag-avail ng promong ibababa, yung mid-year promo ng company ng 65 ml CMB, CBF, yung CR juice, sa kaya iba. And dakol pong update, Sir Hen, tungkol sa kalusugan. Paano na i-manage whatever their health situations na. Kaya magkita-kits po kita, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Sorry, Madam Melinda, pakiulit po kang pitsang. Ngunyan yan na Sabado? Ngunyan na po. Topic para pa-announce ko na yan. Ngunyan na yan. May kaya pa nindang maghabol. Opo, magayon ang 9 o'clock panahon. ka, Zumba time. LCC Event Center. Ano yan? Ano siya? Wellness Caravan. May lecture. Tutukdoan na naman sa mga tao. Opo. Paano marirestore yung mga health. And then, may sumba-sumba. Takaipunta nag-exercise. Parte. Yes. Oo. Sir Hen, maraming salamat. God bless. More power. Good luck. Alright. Thank you so much. May Zumba pa lang dyan. Ngunyan alas 9. Dyan mga tugang sa LCC Event Center. Tabi.
Atod sa Indokan CMD. Yan. Pig pahiling ko man sana sa imo, for sure, pwede baga makidinorat pagkaaga, pakonsilo lamang, daanan lang, wag tambayan. Hello, good morning. Hello. Hello sa paborito kong announcer. Ay, good morning, boss. Good morning, sir. Ara mo, Hel. Oo. Bakit dito nga daw kung like mamati ang boses mo? Isa ang tulong, pakulang pagkuya, pagtulog ng lawas, pagkurang na tayo. Naumayan na to. Ika na, tunay. Magkapi ka na ngunyan? Hindi na kapas-kapas talaga magkabi. Ano sa sama pa lang sa'yo? Bukod yan, importante. Yan. Salamat na maray po. Deka pa, nangitrog ka. Ano, deka nangitrog. Deka, tud na kang buhay mo, di? Tud ka na. Hindi, rin. Hindi na ito sa bahay. Opo. Managot ka sa ilang executive order. Managot ka sa kuwari. Sa mga traklase, ipagbabawal na sa mga tilinan. Gano'n ko pika ka lang. Nawala ko tumabot. Tumabot mo na ako pa. Pagkalimpasan ko. Nakaulong pa sa rasigo. Kakasalamat ako pa nito. Kaya rin pasaw din barangay. Mga apat na. Tinihilo siya nga sila ko na. Mga puti ang kulo. Turdo na ang gobernador. Yeah. Malayo ng panak ang gobernador. Ano mga tao ino? Dahil ko opera. Turdo sa matamaskipira. Pag-discussion mga tinampo. Yeah. Okay. Mga sinalang ko siya mo. So, isama sa ang source ka sa kuyang mga informasyon. Ay, salamaton po. Parayon ka, mga yunong ka sa buhay Ay, ko. salamat, tabi. Paglamit man ko ang buhay mo. Salamat. Mabuhay. Opo. Thank you. Bye-bye. Have a nice day, bossing. Yan. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaunin taba. Ang tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing magmatay sabayan po ng proteksyong Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin, halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade saro po yan na antioxidant na patunayan mga tugang na nagkatabang sa pagtaunin tabang para maprotehiran ang danyo sa atay kontra sa danyo sa atay asin po pwedeng maprotehiran ang paghubag kaya may bisyo man ora mahilig man uminom o day mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay mas enjoy ang pamumuhay kaya mga liver lovers mag-Liverade na para po sa baskog na atay ang Liverade Silimarin Capsule yaon yan sa mga butika nationwide aprobyan kan Food and Drug Administration. Mga tugang alas 7 na. Salamat kan sa nung pagantabay sa sendong programang Morning Hearing. Thank you. Goodbye. Maray na aga po sendo gabos. God is good all the time. Mabuhay. Mga tugang, abangan ta